Dada berdebar. Mana dada kamu, Mi? Lagi ditinggal di puskesmas. Iya. Kita ulang pantunnya. Baiklah. Terusin lagi pantunnya. Api berkobar. Gantikan katanya nggak punya dada. Oh, iya. Api berkobar Di karena sebelah sakit mana? gigi. Di sebelah mana apinya nggak ada api? Ah, udah lebar genit lagi. Api kenapa sih? Saya ini lagi sedih, lagi bingung. Aduh. Sedih sekali. Aduh. Saya ini lagi bingung, bingung ini, bingung saya. Aduh. Bingung sekali. Hah? Kenapa ya? Bulan puasa kayak gini, dagangan saya selalu sepi. Saya ini sedih. Coba lihat, padahal makanan semuanya siap. Wah, ada Pepi. Aduh, siapa dong yang mau beli? Tolong beli dagangan saya. Saya sedih. Yang mau beli, yang mau beli. Dipilih, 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 dipilih. Yang mau beli, yang mau beli. Dipilih, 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 dipilih. Kenapa dagangan saya selalu sepi? Karena Hop. Aduh, Nyai kunaon ceurik ditinggali ku akang ti tadi, geuning Bapak. Bilih aya nu karaos tiasa nyarios ka akang, tiasa dibantosan di dieu geulis. Udah. Kalau ini mau ngapain? Ini mau ngapain? Coba, coba lagi. Dengan bulan puasa nih. Kalau bulan puasa nggak boleh banyak-banyak ngelak. Tadi dulu Dan, Kenapa? gua temenan sama lu lama. Heeh. Perasaan lu ngomong nggak bindeng? Nah, gue nyokami. Gue tadi juga nggak bindeng-bindeng amat. Nah, karena bindeng lagi. Coba. Aduh, Masa gara-gara kacamata bindeng? gue juga nggak tahu. Coba, coba. Nggak mungkin. Ah. Tuh kan, bohong. Ih. Makanya, Coba, pakai coba, lagi. coba. Kok bisa Coba, sih? coba, pakai lagi, pakai lagi. Wah, ini bahaya kacamata nih. Ah, masa nih? Oh. Bener nggak tuh? Masa sih? Coba, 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 coba. Rina, Rina. Oh, bener, bener. Eh, Ini memang. pakai dulu. Pakai dulu. Pakai dulu. Pakai dulu. Nah. Wah, bener-bener bindeng. Tuh, kan? Ini emang beli di mana kacamata? Udah dicopot. Udah, eh. Yuk. Bu Rina. Ah, ya, oh iya, pasti mau beli, pasti mau beli. Iya. Tenang, kalau kita udah berdua udah datang. Betul, betul. Tahu dong orangnya rambutnya merah segala macam. Ini kantongnya pasti Tebal. Eh, Tebal. Hilang deh. Tebal. Kita mau bicara sama PPP dulu ya. Oh iya, silakan, silakan. Bu Rina, bukan nggak sopan nih ya. Kenapa? Iya. Dalam bulan puasa ini Bu Rina kayak Kenapa? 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 Oh iya, memang. Dan. Di sono, di sono. Mohon maaf saja warungnya begini. Agak doyong ini. Iya, memang. Coba, Nama warungnya kan warung doyong. Oh, Jadi gitu ya? doyong semuanya. Waru doyong, Kang Mas pinggir kali. Udah. Oh, iya. Pakai rem mundur terus. Jadi untuk bulan puasa ini, Iya. saya tidak akan tergoda oleh apapun. Oh. Oh, tapi puasa. Tahan nih, Bu, dia nanya. Sini, saya ceritain. Puasa. Puasa. Wih. Kemarin tuh, jam 4 kan mau ke jam 6 deket tuh. Iya. Hampir batal. Waduh. Nggak kuat, lemes, lapar. Untung jam 2 makan dulu. Jadi kuat sampai jam 6. Susah ya biji karambol. Terang aja kuat. Gimana sih? Sekarang ini, Bu Rina. Iya, gimana? Kita kan ini pemuda yang saat ini memang sedang berpuasa. Semuanya puasa kan nih? Oh. Kita ini tipe Brahma. Brahma itu apa? Brahma apa tuh? Berani, ramah, dan juga taat sama agama. Kalau gua dan? Kalau saya kan Brahma. Kalau situ Brabe. Mau nggak? Kenapa ngeberantakan ini sekalian, Dan? Nah, kita nih nanti mau siapin buat buka puasa. Kira-kira makanan apa yang cocok buat kita? Di sini banyak sekali. Bisa Dan. dilihat ada sop kaki kambing, sop kaki Bang Pepi. Ada sop. Kenapa jadi sop kaki? Saya mau sop kaki. Saya mau sop kaki. Kamu mau sop kaki? Iya. Oke, boleh. Mau yang sebelah kiri apa sebelah kanan kakinya? Dan lu tega sama temen, Dan. Lo ngomong deh. Lo ngomong deh. Ini dapat izin dari siapa menjual kaki saya? Ya, ini memang nama kambingnya itu Bang Pepi memang. Iya juga, Sep. Iya juga, Pep. Berarti emak gua dulu ngasih nama gua inspirasinya dari kambing. Gua nggak bisa jawab. Gua nggak bisa jawab. Lu kan nama kambing ada samanya. Iya Ada sih. samanya lu. Bener, bener. Apa ini? Lu bener-bener ngeselin jadi temen. Pokoknya kita ini lagi menahan puasa. Janganlah kau meminta lebih. Kita mungkin mencintaimu. Kita berteman saja, teman tapi mesra. Pep, ingat Pep, kita sebagai sedang lagi berpuasa itu harus bisa menahan godaan. Apalagi wanita, kita nggak boleh, Pep. Enggak, gua mah nggak kegoda coba, yang gini coba mah. jalan ke sini, coba jalan ke sini. Lu nggak kegoda tapi mata lu ke situ. Coba jalan sekali lagi. Kalau memang kalian menahan pandangan kalian, coba kalau dia lewat gimana? Coba lewat. Coba lewat sana. Apa? Coba lewat sana. Dulu. Katanya menahan pandangan. Itu bukan nahan pandangan. Ah, isi pampers. Isi apa? Isi pampers. Isi pampers. Udah lumutan dong. Ngaco aja sih. Dan, Kalian, emang isi pampers apaan, Dan? Ya, ada deh itu mah, nggak usah disebutin. Kalian perkenalkan dulu ya, ini adalah sepupu saya. Oh. Hah? Ya, silakan perkenalkan diri kamu. Tidak mungkin. Ah, loh, mungkin-mungkin saja. Memangnya mengapa tidak? Jangan begitu dong, Rudolfo. Aku tahu gayamu, Fulgoso. Ini adalah TV apa ini? Kamu perkenalkan diri kalian. Excuse me. Alright. I am I am? I am goreng. I am the pesek. Apa sih? I am the Ngatain pesek. saudaranya. Jangan ngomong-ngomong pesek. Jangan ngomong-ngomong pesek. Situ mah tenang aja. Rina kagak pesek. Saya belain. Rina nggak pesek. Baca. Cuman blesek. I want to mangan-mangan tukune nang kene. Bentar, bentar, bentar. Bentar, bentar, bentar. Coba ngomong gimana? I want to mangan. I misunderstanding. Rina, katanya I miss to eat. Dia memang emang dari luar negeri. Tapi ngomongnya apa? Saya tuh biasa dari luar. Aduh. Dari luar rumah. Luar negeri. Oh, coba-coba kalau mau pesan makanan pakai bahasa Inggris kayak gimana? I want to pesan. Kompor, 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 kompor. Hampir. Hampir. Hati-hati. Nggak boleh ya. Idan. Hati lu. Ya, I want Masa to hari pertama pesan udah kena makanan tegur? and I want to minta Saya tolong mau ngumpet dulu. Bahaya sama nih, saya tuh. ini. Gila ya mukanya mirip banget ya. Mirip sama siapa? Si botak sama jenggot yang itu dulu. Saya emang suka sama yang lelaki-lelaki. Kenapa, kenapa? Tanyain. Kenapa Mbak? Mbak, kenapa? Saya bilang kamu mukanya mirip kayak sedotan WC apa tuh bersihan. Iya. Vakum cleaner gitu. Vakum cleaner. Yang gosokan WC tuh loh. Maaf nih Mbak, saya ngeliat jadi kayak nongak gitu ya. Minggir. Hah? Tinggi amat perasaan. Aku bisa membuatmu Wih. jatuh cinta kepadaku meski kau tak cinta kepadaku. Bales, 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 bales pakai nyanyian, bales, bales pakai nyanyian lagi. Hah? Taruh, biar bagus suaranya nih, biar bagus suaranya. Bentar, bentar. Siapa yang mau diramal, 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 dibacakan nasibnya? Ini ya, saya itu I want to minta tolong. Ntar dulu, ntar dulu. Ini musik ngemusikin apa sih? Ini kayaknya ada double show kayaknya di sini, ada yang musiknya, ada yang lawak di sini. Jadi, bagaimana? Jadi I want to titip minta tolong. Heeh. Oh, you want to minta tolong. Ah, I want to minta tolong. Ya, oke lah kalau begitu. Iya, Terus, iya. minta tolong untuk apa? Nah, aku mau minta tolong sama mereka. Oh, minta tolong untuk apa? Hah? Minta tolong apa? Ya, pokoknya aku minta tolong aja. Oh. Mau dong. Semua akan saya lakukan. Mau dong sayang. Wah, jangankan apa yang kau minta, hah? Bangsa, rumah, mobil, gunung pun saya pindahin buat kamu. Ini membuktikan memang Terbayang-bayang si pencuri hatiku. Mama. Mama. Anakku. Mama. Anakku asu. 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 Mama. Anakku. Iya, Onsu. Onsu. Iya, Onsu itu bapakku. Iya, Ruben. Iya. Aku pergi dulu ya. Tapi dia Mama pergi dulu ya. Iya, Ma. Udah, kamu di sini aja ya. Papa? Papa? Main ngemanggil papa-papa aja. Kan papa yang dulu juga berjenggot, Ma. Ini, Ma. Kamu nggak tahu ya kalau mamamu ini suka sama PJM. Apa tuh? Lelaki partai jenggot melambai. Ma. Besok aku cariin yang kambing-kambingnya ke yang lain. Oh, kemarin jenggot, sekarang jenggot, besok kambing. Enggak, besok jenglot. Mama ini mau ngapain sih emang? Ini anaknya. Anak aku. Oh, terus mau diapain? Aku anaknya Mama Aku taruh Maya. sini dulu, aku pergi dulu ya. Oh, mau diapain? Bila beristri Seneng deh. Seneng ya. Aku bilangin. Iya. Kan kata Mama Maya kan aku dititipin di sini. Iya. Berarti om-om yang ada di sini harus menghibur aku. Oh, udah, Pep, nggak apa-apa, gitu. biar. Apa mau hiburan apa? Tante, ini kok mukanya kayak permen kojek? Tuh kan. Ini tadi seneng sama mama kamu. Nah, kamu Iya. dititipin, ya kamu boleh minta apa aja dari Mama dia. minta apa aja Minta ya? apa aja? Iya. Boleh. Om mau sama mama aku? Iya. Kalau yang mau sama mama aku berarti om harus ngelakuin apa aja yang aku suruh. Oh, boleh, Pep. Minta apa? Om, Minta Ayolah. aja. Dari kemarin gak ada yang menghabiskan permen ini. Ayo dong. Pep, Pep, demi mamanya Pep, sikat. Dan, demi cinta dan. Heeh. Iya. Wah, kurang banyak ya? Kurang banyak. A, B, C. Iya. Pokoknya kalau om nggak habisin permen ini, om nggak lebaran. Ayo om. Habis, Ayo, Pep, habisin, Pep. Habis ini masuk rumah sakit om. Ben, Ya, tadi ya. skenario-nya nggak begini, Ben. Ih, aku nangis nih kalau Iya, nggak iya, nangis, iya, aku iya. nangis Nangis, nih. Iya, nangis, iya. nangis. Kalau sampai nggak habis, nanti puasanya nggak akan diterima. Iya. Ini kan lagi puasa, aku nggak boleh makan styrofoam. Oh, yang nggak boleh tuh makanan, styrofoam boleh. Heeh. Emang bener Bang Boy? Boleh. Boleh. Ayo makan. Lu ngarang aja. Aduh, cepetan. Cepetan. Aku nangis nih. Dengerin dulu. Kenapa? Nih pemain bandnya hari pertama pengen dipotong gaji ya? Kenapa emangnya? Kan kalau itu apa? Heli, kuk kuk kuk, gitu kan? Iya. Heli, me. Nggak tahu lagu. Berarti dia tahu kalau lo kan keluarga gituan, ya kan? Keluarganya keluarga mbek gitu kan? Bukan? Ini sama Udah. jenggotnya. Tidak usah membahas ini bulan puasa. Oh. Iya udah. Pep, Pura-pura capek lagi. iya. Dan Aduh. gila Gimana banget. tuh, Pep? Itu emaknya cakep, anaknya tua amat ya. Tapi Pep, lu kan sebagai pengen mengambil hati emaknya, lu nggak apa-apa, lu jangan pakai kabur. Gue jadi ikut-ikutan kabur lah. Lu, kan gimana mestinya ya? Bindeng pakai kacamata. Oh, iya, Lupa ya. Lupa continuity ya. Pep, lupa aminnya. Oh, iya, no. Ah, lu kan nih tadi kita lari. Ah, udah nggak usah. Ah, lu kan nanti kita lari tuh. Ah. Dikejar-kejar sama si Ruben, lu jangan kabur, ngapain? Ah, lu sama gitu aja takut. Pengen sih, pengen emaknya. Kenapa? Seperti ada istilah lagunya tuh. Apa tuh? Apa sih lagunya? Gue lupa lagi. Tadi apa dibilangnya lagunya? Hah? Oh, jatuh cinta. Oh, iya. Sejuta rasanya. Ayo Ben, cari chordnya. Biar pulang, biar manus. Amboy rasanya. Bentar. Bentar, udah. Untuk sementara lo yang nyanyi, musiknya gua aja deh sebentar deh. So. Biar pas ya. Satu. Jatuh cinta. Tore. Sejuta. Tore, tore. Tore, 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 tore. Ini lagu ceria, lagu jatuh cinta. Eno lagu sedih. Lah iya bisa gimana kan gua agak ngerti apa main musiknya sana. Coba lu nyanyi kalau jatuh cinta lagunya apa? Luka, luka, luka. Luka, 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 Oh, sebentar. Kasetnya kusut. Lupa. Sekarang gini. Nih, sekarang gini, lu sono kan kita doyong nih, doyong nih, doyong nih, doyong. Tuh Doyong. katanya yuk nyanyi. Iya, nyanyi coba. Nyanyi istilahnya. Jatuh cinta. Kan udah tadi. Kan belum di musik Udah ya? ketemu chordnya. Udah tuh. Segimana? Jatuh cinta berjuta rasanya. Ambil rasanya. Jatuh cinta berjuta indahnya. Dibelai sayang Akhirnya rasanya. cinta. Penonton. Kalau Pepe rekaman laku nggak ya? Asongan, asongan, asongan. Asongan, asongan, asongan. Asongan, asongan, asongan. Asongan, asongan, asongan. Bentar Pep, jadi. Pegangin, pegangin. Aduh, aduh, aduh. Pegangin. Ini kenapa? Aduh. Makasih ya udah mau dipegangin. Orang pada baik-baik banget. Lu dagang asongan nyusahin banget sih. Gak tahu, habis. Pep, Pep, pegang, Pep, Pep, pegang. Dipegangin, Oh, pegangin. dipegangin. Ganjal, ganjal dan, ganjal dan. Tolong diganjel. Makasih. Habis ini. Kayak ini, kayak tronton ditanjakan, diganjel. Habis ini jalanannya miring. Kan kita Iya, iya. miring juga jadinya. Pada miring juga dong. Miring, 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 miring. Bukan. Ya, dagangan gua hancur, dagangan gua hancur, dagangan gua hancur, dagangan gua hancur. Dagangan gua hancur, hancur. Ya, ya. Ya, pada berarakan nih. Ngomong-ngomong, saya mau jualan nih. Dan, Ya. Ini tukang asongan keren amat ya, Dan ya. Orang dulunya saya model. Wah, Oh, sebelum asongan ini model. Model dulu. model apa dulu? Model asongan. Saya punya lagu. Lagu apa? Yuk beli dong. Ayo beli, jangan malu-malu. Jangan malu-malu. Ayo beli. Ayo beli, jangan malu-malu. Jangan malu-malu. Ayo beli. Yaudah, yaudah. Pep, Pep. Pep. Kita biar sedekah di bulan puasa lo beli, lo beli, lo beli. Ada Berapa balasannya. harganya? Coba. Apa balasannya gimana? Setan gundul, setan gembel, setan-setan pokok yang namanya setan. Jangan ganggu, iya. Jangan suka mengganggu. Pergilah kau setan. Jangan goda saya. Tapi udah beli, udah beli, udah beli. Tadi, Jangan di saya dong. tadi ngomong ada apaan? Setan. Saya udah baca-baca, saya sembur, mudah-mudahan pergi. Sebentar. Makanya coba nih ngomong. Udah, Dan. Hah? Lu tadi makan apaan sih? Makan ayam. Jangan-jangan lu ngemut setan lagi ya? Lagi lu. Aduh. Udah dibeli. Udah dibeli. Makanya jangan Penonton. Indra Bekti, artis, congornya bau. Pak, ini udah dibeli harganya 100.000. Waduh. Hah? Harganya 100.000. Mahal amat yang ginian. Oh, iya mau beli cepetan oh, udah diminum nggak bisa. Udah dikeluarin airnya udah di muka lo semua. Cepetan, cepetan. Jangan lu kira gua punya duit ya. Iya. Berapa harganya? 100.000. Nih. Ini 100.000 ini. Ini berapa? 100. Ini berapa? 1.000. Kalau begini, 100.000. ya udah benar. Iya bener juga. Bener lo. Kesana. Makasih ya. Wah, iya. Wah, Pep, wah. Pep. Wah, bau banget. Pep, Pep. Tolongin, Pep, tolongin. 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 Sini. Aduh, nanjak sekali. Dan, tolong ambil tambang di sana, Dan. Ya, nih. Ambil tambangnya, Dan. Ya. Lepas dulu. Kita bantu ada ini, Dan. Ya. Pegangin. Celana gue. Waduh. Waduh. Dari mana? Aduh, kita kedatangan tamu nih kulkas hotel. Bukan ya? Hah? Aku mau nanya. Tadi lo pas bilang om gimana tadi? Om. Penonton! Lo tahu nggak ikan mujair yang megap-megap? Ini di bulan puasa. Oh, iya. Kita nggak boleh seperti itu. Coba ngomong. Om. Hah? Ada suara tuh. Coba lagi. Om. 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 Nggak kedengeran? Nggak kedengeran. Udah, ini gini. Kenapa? Ada apa? Ada apa? Mana? Om. Aku mau nanya. Oh, mau nanya apa sayang? Kalau Ambil duduk, ambil duduk, ambil duduk, ambil duduk. Ambil duduk, kan. Enggak, duduk yang benar, masuk. Masuk. Kenapa? Kenapa? Om, kalau Duduk yang benar, duduk yang benar, duduk yang benar. Gak usah dipegangin. Udah. Sini. Bahaya. Eh, celana gua. Duduk. Ayo deh. Sekarang madepnya sono deh. Kalau gitu deh madepnya sono deh. Dah, duduk. Duduk. Ngangkang kakinya, ngangkang. Nah, ngangkang gitu. Nah, diganjel dan. Nah, kakinya naik sini. Udah. 1, 2, 3, balap! Sini, putar. Pepi, lo jahat banget lo. Kenapa? Lo pernah ngeliat terenggiling kaget nggak? Iya. Sini. Yaudah, kamu maunya apa sih? Aduh, Om. Duduk sini. Kenapa? Enggak. Enggak didorong. Enggak didorong. Ada yang meletek. Ini Dan. Bentar. Mana kamera yang ini ya? Kamera yang mana? Yang ini. Kenapa emangnya? Mama, Nih, kameranya nih. mama, istriku, beginilah suaminya nyari duit. Makanya gini, udah. Udah, bercanda, lagian bercanda mulu sih. Saya mau protes. Kenapa, Bu? Warung saya mana? Hah? Warung saya mana? Rin, lu kan tadi segmen 1 doang, di sini nggak ada. Hah? Di sini nggak ada. Hah? Segmen 1 di sono tuh, di warung. Hot verdomse. Iya. Bu Rina. Tadi nyari apa sih, Bu Rina? Hah? Nyari apaan? Saya nyari warung saya. Ini kaleng kerupuknya ada. Ben! Jahat! Katain kalian kerupuk. Emang dia apa? Bukan, ini kan yang mau disop tadi, mau disop. Apaan tuh? Makan. Bu Rina. Ya Bu Rina kan di sana setnya tadi. Tapi di sana nggak bisa. Nggak bisa apa? Warung saya soalnya nggak laku. Mendingan saya dagang di sini aja. Kamu kenapa? Udah. Pokoknya Bu Rina. Ini tolong Bu Rina, tolong ya. Ada apa? Ada apa masalah? Kita kan ada lagi- masalah apa? Ada masalah apa? Ada masalah apa? Masalah apa? Masalahnya apa? Ada apa? Kagak ada masalah apa-apa. Ini kan kita lagi butuh dihibur nih. Karena apa? Ini tadi jatuh, stres. Ah. Itu si melon, buah melon jatuh. Kita minta dinyanyiin. Hah? Oh, mau minta Coba kalau Bu dinyanyiin. Rina nyanyi. Ya. Aduh. Ayo, mau gelinding dulu. Makan. Mau gelinding dulu. Ayo, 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 ayo. Ayo. Udah, ayo Bu Rina nyanyi Bu. Ah, lama. Nah, Bu Rina nyanyi, Bu Rina nyanyi. Nah, Bu Rina nyanyi coba. Oh, Rina naik. Bu Rina naik dong. Nyanyi sambil kayak video klip gitu. Enggak, dari tadi kalian kenapa sih ribut-ribut melulu? Ah, Oh, iya. tunggu sebentar ya. Heeh. Ah, di rombongan kasih. Oh, Bas beton, Bas beton. Bas betot cuman kegedean. Bu Rina ini. Tadi perasaan saya dengar kalian nyanyi lagu terbaru itu. Iya, Apa lagunya. tadi luka-luka apa? Ada luka-luka? Luka, luka, luka. Itu lagunya bukan gitu. Gimana lagunya? Luka, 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 luka lagi. Senang. Luka. Segmen ini nyanyi doang. Panggungnya sono, madepnya kenapa ini ke halte? Aduh, saya hilaf. Nah. Mau dibawa kemana hubungan kita? Ah, ah, ah. Eh, eh. Udah, Masalahnya saya nggak bisa denger lagu. oh gitu ya. Saya nggak bisa denger lagu, bawaannya saya pengen mojok aja. Emang dulu pernah denger lagu gitu? Enggak, bukannya gitu. Mas, ini apaan lagi sih? 1, 2, 3. Sepa, sepa, sepa. Udah Bu Rina, Bu Rina nanti warungnya nanti akan diambil orang loh kalau nggak dijagain warungnya. Oh gitu ya? Iya. Coba, coba. Ribet banget ya bocah ya. Rina, Rina. Udah, udah. Oh cepet bangun. Au, au, au. Sakit. Aduh, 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 sakit. Sakit ya? Bu Rina, Bu Rina sakit ya? Bu Rina berobat dulu deh. Ntar lagi warungnya juga nanti bisa ditutup itu. Au, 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 aduh sakit, aduh sakit. Au, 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 au. Aduh, aduh sakit, aduh, au, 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 aduh. Udah. Nih, sini, sini. Nih, dengerin. Rina mestinya kalau gitu mestinya ini pakai lagu lagi biasanya kan. Lagunya kayak gimana? Nyeri, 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 mual bisa diubaran. Kajen tut tempuran, pae mual penasaran. Bengkeng ora kene, makan kurang tanpa tian. Baik gerak serahkan, talas dilusa kalian. Weh, Memang dada berdebar, mana dada kamu, Mi? Lagi ditinggal di puskesmas. Iya. Kita ulang pantunnya. Baiklah. Terusin lagi pantunnya. Api berkobar. Gantikan katanya nggak punya dada. Oh, iya. Api berkobar Di karena sebelah sakit mana? gigi. Di sebelah mana apinya nggak ada api. Ah! Udah lebar genit lagi. Tapi itu maunya apa sih? Hah? Tapi itu maunya apa? Gak lihat. Tahu kenapa cabai keriting harganya mahal? Tahu kenapa? Kenapa, kenapa? Ini warnanya apa? Merah. Nah, ini semua dipakein ke sini cabai keritingnya. Oh. Udah pernah buka puasa pakai cabai keriting? Tapi ngerti kan? Kita sebagai orang kaya itu ada urusannya di rumah. Ngapain main-main ke sini? Coba lihat. Lapangan golf di rumah, bola-bolanya belum diambil kan? Kenapa? Coba, mobil kita yang pintunya dua, spionnya dua, rodanya dua, papi belum parkirin. Tar dulu, tar dulu. Mobil rodanya dua. Spionnya dua. Mobil apa sih ya? Halo, namanya orang kaya. Ya, mobilnya macem-macem. Oh, itu Lagian, papi juga belum bersihin. Gotnya masih hitam. Kenapa papi? Papi tuh selalu deh. Papi gimana sih? Papi tuh harusnya ngerti dong. Jadi laki-laki. Hah? Hah? Papi? Tunggu. Di mana-mana. Got emang hitam. Kotoran jamban. Nih gue suka nih bagian begini nih. Papi inget Heli. Guguk. Guguk. Papi mau jadi Heli. Papi? Iya. Duduk. Kok. Duduk. Ya. Papi kenapa nggak pulang-pulang? Ya, namanya juga Bang Toyib. Nggak pulang-pulang. Papi. Maafkan papi. Ah, papi jangan begitu dong. Ah, papi, ini bulan Ramadan. Papi kenapa masih genit-genit? Ini siapa? Enggak. Ini tukang cuci kagos di rumah kan? Aduh enggak Bu, saya enggak genit-genit. Aduh, tunggu sebentar ya Markona. Maksudnya gini. Bukan. Ini bukan Markona. Siapa sih namanya? Nama lo siapa gue lupa. Eh, Allahu Akbar lupa. Kenapa ada di sini? Enggak, dia lagi cerita-cerita aja. Dia tadi mau makan di warung saya gitu. Cerita apa? Cuman cerita biasa dia mau makan aja. Terus cerita nanya-nanya. Terserah dia mau cerita apa. Yang penting papi. Uangnya aku ambil. Istri aku tuh kayak gitu. Oh, itu istri Bentar-bentar marah, bentar-bentar marah. Rasanya ada cintamu, ada hasratmu. Udah habis, musiknya udah habis. Rena. Iya. Kamu kenalin dong, ini adalah sepupu aku. Oh, sepupunya. Duh, kenalkan nama saya Dode dari I am from. Kan, perasaan tadi Jawa, kenapa ngomongnya sekarang jadi... Dari mana? I am from luar. Ah, Luar. Dia from luar. I am from luar. Saya tuh dulu kerjanya TKW. Oh, dulu kerja TKW. TKW. Dari luar. Iya. TKW apa tenaga kerja wanita? Bukan. Apaan? Tukang kawin deh. Iya. Lucu ya. Aduh lucu ya. Lucu, lucu, lucu. Waduh, gue suka Kenapa nih siapa ya? begini. Heeh. Ini, oh kamu suka? Suka. Coba kamu PDKT. Aduh. PDKT. Berani PDKT. situ sama ayam. Hah? Eh? Ya, ayam mah gak kalah sama yang botak-botak noda. Coba buktikan, dibuktikan. Tapi kamu jangan terlalu GMT BGT. Ah, maksudnya? Genit banget. Oh, genit banget. Enggak, ada lagu buat kamu. Apa? Coba, Di mana gue lupa? coba, coba. Dengarkanlah kata pujaanku. Hari ini aku akan datang. Aku gak suka lagunya. Aku gak suka. I don't like the song. I don't like the song, Dek. Oh, kamu gak suka? No, Deng. No, Nggak no, no, suka no. lagunya? Nggak Oke, suka. ada lagu untuk kamu. Coba yang lain, lagunya Coba, yang lain. nyanyikan yang lain. Kamulah makhluk Tuhan yang tercipta, yang paling seksi di matamu. Kamu kliponnya mati, pakai ini aja. Oh, mati. Kamu nggak cocok ya lagi udah, Nil, sini. Tuhan. Iya, tapi kamu cantik banget. Saya suka sama kamu. Sekarang aku juga ada nyanyian buat kamu. Oh Coba, iya, kamu dia- nyanyi buat aku. Ah. Coba. Sekarang zamane zaman edan. Lalu.